Damdamag Radyo Sagada. Naimbangal daw iti Miyerkules, siyak ni Simbay mangibingay kadag iti damdamag para iti midday news. Kata parang arod iti ulo dagiti damdamag. Baro Secretariat ti Department of Health, kinarit dagiti health workers nga ilaban ti pag-imbaganda. Nationwide active shooter drills kadagiti pagadalan iswat ti kapulisan kanti Department of Education. Balanse a panagduras kan panang taripato iti aglawlaw kinid daw ni Governor Bulut ti Apayao. Nakukulay nga kultura kan teknolohiya kadwaan na ipanakil iti threads of innovation na fashion show. 60,000 nga learners iti Cordillera target nga agbenepisyo iti school-based feeding program ti DepEd. Apayao Group kontra iti limtawan manan ti mining exploration iti munisipyo ti Conner. COVID-19 case iti syudad ti Baguio agtaltalinad nga mild ken kontrolado sigon ken ni Mayor Magalong. Micro, small and medium enterprises iti Cordillera nang i-record iti 13.27 million pesos ang napaglakwan iti impakabsat trade fair. 30 milyon na piso nga pondo apang dredging iti Chico River into yung ti DPWH Cordillera. 140 million pesos sa proyekto ti Padanum iti Montañosa may patungpal. Kalendaryo kon paganurutan para iti 2026 BS Skiing pakamo ti Comelec Mountain Province. Dedikasyon dagiti health workers iti Montañosa in panakal ni Governor Lacwasan. Financial literacy and disaster preparedness training in patungpal ti Cebuana Luilier ditoy Sagada. Kana Office of the Municipal Agriculturist Sagada mangisayangkat iti balidasyon kan geotagging kasilpo kadagiti riri iti RSBSA. Para iti detalye dagiti damdamag iti pagilian nga Pilipinas ket kinarit ti Alliance of Health Workers ti baruan na patugaw nga DOH Secretary ani Dr. Jose Britanio Pujalte Jr. Ngaunaan ti pananga paimbag iti kondisyon dagiti health workers ken papigsaan ti para publiko a sistema ti salunat ti pagilian. Namnamaan ti grupo nga itakdoran ni Pujalte Jr. ti panangsupiat iti privatisasyon dagiti para publiko nga ospital tapno maisigurado nga mapatalin na akaya dagiti ordinaryo a Pilipino nga apan agpaagas. Si Bubukalmat a suporta ti indanon ti advocacy group nga Health Justice Philippines kani Pujalte para iti nairot a regulasyon kontra iti sigarilyo ken vape. Nabara nga inawa ti nagduduma sektor ti salunat ti baro a sekretaryo ang nagsapata iti kalman Hulyo 14 sa Jaya, Malacañang. Iti sa bali at detalye ti damag iti pagilian binilinan ti Philippine National Police amin ngayon iti pulisya. Iti pagilian ang makikoordinar iti Department of Education no DepEd para iti panangiaramid iti nationwide active shooter drills kadag iti public and private schools. Sigun kani PNP Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr., panggapyada nga ikan iti praktikal akamuan dagiti manursuro kan estudyante no kasano nga agresponde kadag iti armado a panag-atake. Kasarunod ay ito'y tinapasamak nga insidente ti panagpaltug iti maysa anangato nga eskwelahan ijay Tacloban City. Sigun kani Education Secretary Sonny Angara mangilatang tiya nasawa panagsana iti standard protocol tapno mapapardas ang masalakniban ti pagtalgadan dagiti estudyante ken staff numan at dati mapasamak nga emergency. Iti mata detalye digiti damdamag dito rehiyon ti Cordillera, kinid daw ni Governor Elias Bulot Jr. ti maysa a balanse nga tigna iti nagbautan ti panagduras ti ekonomiya kana panangaywan iti aglawlaw ng runa iti probinsya ti Apayao. Inaramid ti gobernador ti mensahe ti inaugurasyon ti Apayao Biosphere Reserve Center iti munisipyo ti Kalanasan.
Panggap da ito'y pasilidad nga agserbi a sentro ti panagsukiso kon edukasyon apang aglawlaw. Inyo na'y unay niya bulot a masapol nga makasabay ti proteksyon iti kabakiran kaya na panagbuwangay iti pangkabyagan para kadagiti lokal a komunidad. Tapno iti kasta, daytoy agsabay nga proteksyon para kadagiti kabakiran. Katamang pataod mo't lang iti pangkabyagan kadagiti lokal a komunidad para iti sustainable a panagduras tinasao nga probinsya. Inalukoy na dagiti kabataan nga iapayaw ang makimaymaysa iti panangaywan iti natural a kinabaknang tapno dati masangbot dagiti sumarsaruno nga henerasyon. Daytoy kat nakasilpo met lang iti dakkel a responsibilidad ti apayaw kaspasa ti UNESCO World Network of Biosphere Reserves. Sa bali pay adamag iti rehiyon na baligyan ay panakil man ang tinabaknang a kultura kung sining to Cordillera iti na ipatungpal nga Cordillera Threads of Innovation Fashion Show sa Jay Benguet Sports Complex, Gym Ijay La Trinidad, Benguet, Idicalman, Hulyo 14. Tinasaw nga aktibidad kat inorganisa ti DOST Cordillera, Regional Development Council, kanti Provincial Local Government Unit ti Benguet. Akin na nga mang ipakita no kas ano ang nakatulong ti siyensya kan teknolohiya iti panang patalinaed kan panang paduras iti tradisyonal a panag-abel iti rehiyon. Pasat dayto iti selebrasyon ti may katalupulo kon siyam nga Cordillera Month. Nay parang ti kinapintas kan kinalaing na ikabel kadagiti lokal nga abel kan iti Philippine Tropical Fabrics sa iti moderno a kawas kan uniforme. Kinid daw ni Department of Science and Technology Cordillera Regional Director Dr. Nancy Bantog, iti publiko kan ahensya ti gobyerno nga ipangruna ti bukod tayo a produkto tapno matulungan dagiti lokal nga agab-abel. Iti sa balibaya damag iti Cordillera ket mapan nga 60,000 nga eskwela. Iti rehiyon ti ma-expectar nga agnumar iti school-based feeding program wano SBFP ti Department of Education wano DepEd para iti school year 2026-2027. Mayan nurot iti direktiba ni Pangulo nga Ferdinand Marcos Jr. apalawaan ti programa tapno mas adu nga kabataan ti maipaayan iti makaanay a nutrisyon. May naig ditoy kat nabaligi anay sayang ka ti SBFP kan milk feeding activity sa Jay Santa Marcela Central School ijay Apayaw. Iti napalabas alawas iti panangidaulo ni Assistant Schools Division Superintendent Jerry Sario Jr. Ditoy kat naipaay ti hot meals ka naagatas kadagiti estudyante. Iti panagtitinulong ti lokal a gobyerno ti Santa Marcela, dagiti Parent Teacher Association kan Philippine Carabao Center, na ipasigurado ti agtultuloy a suporta. Tapno mapatalinaed ti programa iti pag-imbagan ka na salunat dagiti estudyante iti rehiyon. Iti pala ang may sa adamag manipod iti probinsya ti Apayao, napatpat ti panang kontra ti Save Apayao People's Organization wano SAPO. Iti presensya manan dagiti kumpanya ti Minas sa Ijaya Corner kasaruno iti panakataripnong wano panakitaripnong ti Copperfields Mining Corporation kadagiti opisyal ti barangay. Sigun iti grupo, tinasaw a konsultasyon kat para iti exploration permit application. Amang saklaw iti nasurok sa nga 10,4,000 nga ektarya ti daga, iti nasaw a munisipalidad. Inyipkas ti Sapo tinakaro adanag da iti panang ipalawa iti minasan a posible amang dadael iti kadanuman, dagaan nagtaudan, kan panakapaikat dagiti na insigudan a komunidad. Sigud iti grupo ti agpayso a panagduras kata saan a marukod iti kinaado ti balitok kan gambang a maala iti kabanbantayan di iti proteksyon ti aglawlaw kan dignidad ti sumarsaruro nga henerasyon. Panawagan dati revelasyon ti dadumapay kan amin nga aktibo nga aplikasyon ti panagminas iti lugar. Ija syudad ti Baguio kat agtaltalinad a kontrolado ka nakaduan nga mild dagiti na i-record nga kaso ti COVID-19. Nakunani Mayor Benjamin Magalong na ilista iti syudad ti 40 kon may sa akaso iti panagrugi ti taon 2026 no sa dino 37 kon 7 ti na ilista iti maudi nga lawas ti bulan ti Hunyo.
Kaduan ang naepektaran ket healthcare workers. Impanawagan ti alkalde kadagiti residente ken turista nga agalwad kadagiti ayan ti adu nga tattao ken ag-usar iti face mask kagidan ti panang ipapigsa iti resestansya. May nayon ditoy apakasuknan iti salunat ket pagdanagan met lang ti City Health Service Office ti agtultuloy a panaggato ti influenza-like illnesses. Ita panagtutudo no sa dinukot na i-record ti 1,004 gasot ken 80 a kaso manipod iti bulan ti Enero ungga na iti Hunyo 9 at ikaduan ket uugbing. Dito'y paila ang Cordillera na kaunong itibirok nga 13.27 million pesos kita lupulo kon upat nga micro, small, and medium enterprises wano MSMEs manipod iti rehiyon. Iti kalkalpas ang may katalupulo kon upat nga impakabsat Regional Trade Fair sa Jayman, Daluyong. Sigun iti Department of Trade and Industry wano DTI, tampok iti napaglakwan dagiti lokal a produkto ket dagiti inabel, kape, dekorasyon iti balay ken processed food. Ti probinsya ti Abra tinang i-record iti kangatuan ang napaglakwan adimanon iti 5.42 million pesos. Gapo iti nangato a demand kadagiti bukod da nga handloom woven products. Sinarunod ito iti Baguio Benguet iti 4.32 million pesos, Kalinga iti 2.01 million pesos. Bayad nga naunong tinasurok 1.5 million a piso manipod iti probinsya ti Ifugao, Mountain Province ken Apayao. Nakaawat mat ti Department of Public Works and Highways Cordillera iti danda ni 30 milyon a piso para iti dredging wano panagkali iti latak iti Chico River. Paggapunta ito'y apaimbagan ti irrigation, flood protection, kan erosion control iti lugar. Sigun iti ahensya, may sabay da ito'y a proyekto iti desilting efforts ti National Irrigation Administration wano niya iti Upper Chico River Irrigation System Diversion Dam. Itakata agbirbiro iti mayan natop nga agserbi a temporary storage site para kadagiti makalian nga sedimento. Nuwa dito'y Montañosa, formal ang narugyan ti 40 kan talo nga proyekto iti padanom nga agbalor iti sa nga gasot kan 40 a milyon a piso. Iti sa nga pulo nga munisipyo dito'y Montañosa. Dahito'y kakalpasan tinasayangkat nga groundbreaking ceremony ijay bontok itay nabiit. Nakabilang kadagiti proyekto ti panangtarimaan kan restorasyon dagiti communal irrigation system, small irrigation projects kan solar powered irrigation projects. Paggapan dagito'y pangatuon ti apit kan birok dagiti lokal aman nalon. Inyo na unay Dania Cordillera Regional Manager Ronilio Cervantes kan Congressman Maximo Dalug Jr. ti kinapatag ti aktibo a panang bantay kadagiti mannalon kadagiti proyekto. Inayon nga imbagan dagiti opisyal at panang ipatungpal iti modernisasyon. Kata masapul nga adda ti respeto, panang taripato iti aglawlaw, kana panang patalinaed iti lokal a kultura. Iti sabali adamag inpakamu ti Commission on Elections wano Comelec Mountain Province. Dagiti napapateg nga petsa ken paganurutan para iti sumangbay nga 2026 Barangay ken Sangguniang Kabataan Elections wano BSKE. Sigun ni Provincial Election Supervisor Attorney John Paul Martin, ada tinasurok 116,000 a regular nga botante, ken nasurok 42,000 nga SK voters iti probinsya maibasar iti kaudyan nga datos iti napalabas a bulan ti Hunyo. Palagip ti opisyal mangrugi ti filing para iti Certificate of Candidacy wano COC into na Setyembre 28 nga na iti Oktubre 5. Sarunuan ti campaign period iti October 22 to October 31 kanti mismo nga aldaw ti panagbubutos into Nobyembre 2. Inpaganatgat ni Martin a mandatorio wano obligado nga ikabil dagiti kandidato ti bukod da nga PSA wano Philippine Statistics Authority kana wano daytoy ang local civil registrar birth certificate iti panagidasar iti COC. Naputputmat ang may patungpal ti gun ban, liquor ban, kan panakaipari ti premature campaigning tapno maisigurado ti natal na kan nalinis ang panagbubutos ditoy Montañosa. Iti
Iti sa bali pa adamag lokal personal nga pinasalamatan kun impanakol ni Governor Bonifacio Lacwasan Jr. ti dedikasyon kun sakripisyo dagiti healthcare workers manipod kadagiti District Hospital ti Barlig Busaw kun Paracelis. Iti courtesy visit dagiti nurse, medical technologist, pharmacist, radiologist, social worker kun utility workers sa Governor's Mansion, Idikalman, Hulyo 14, impapig sa ati gobernador ti importante a papel. Dagito iti panangidanon iti serbisyo nga medical, kadagiti addayo a komunidad, iti likudan dagiti karit a masangsangoda. Inalukoy na lata dagiti nga itultuloy iti panagserbi, nga dati panang isakit kang kinalaing iti pada a tao. Inkarimot dagiti kamang ti salunat, nga paimbaganda pa iti panang ipaayda iti serbisyo a medical, iti probinsya. Dito'y mata sagada na baligi nangipaay iti kaamuan kan ramit para iti panagsagana ti Cebuana Luilier Foundation Incorporated. Uno daytoy CLFI kadagiti residente ti Barangay Kilong. Iti napalabas alawas. Iti naangay nga aktibidad pinmasidong ti 58 a partisipante iti financial literacy session. Tapno maisurwan iti usto a panagmanihar iti kwarta ken panagtipid wenno ti panagidulin. 38 nga residente ti pinmasat iti disaster resilience session nakaisurwan ti first aid iti kagat ti aso ken panagsagana iti maikontra iti panagregaay ti daga wenno landslide. Malaksid kadagiti panagsanay nang ipaimot lang ti foundation iti sanga gasot ken sanga pulo nga emergency go bags nga aglaon iti kamrunaan nga ramit apang survival para kadagiti pamilya a beneficiaryo ken para iti BLGU. Para iti maudi a detalye dagiti damdamag. Mangiramid iti nalawa nga balidasyon ken geotagging ti Office of the Municipal Agriculturist wenno OMAG ti Sagada, kadua dagiti kameng manipod iti Department of Agriculture Cordillera. Mangrugi ita nga bulan tapno malinisan ti listaan ti Registry System for Basic Sectors in Agriculture wenno RSBSA ditoy munisipyo. May sada ito'y apakasaknan na ibingay itinapasama kataripnong idi Lunes, Hulyo 13 ijay 4th floor ti municipal building. Rimso ati tungtungan iti panag-insure dagiti mulmula kantara ken no sa dino kasapulan ang nakarehistro ti Manalon iti RSBSA tapno maipaayan iti tulong. Iti madama a polisiya ket masapol rehistrado dagiti Manalon iti RSBSA tapno makaala iti crop ken livestock insurance. Ita sigun iti OMAG ket nakalukat ti rehistrasyon paylaeng mapanlang iti opisina wenno bumisita iti OMAG office. May sa akang runan ariri dagiti lokal a Manalon ket ti sistema ti panakaitod ti ayuda. Particular ti panakaadda ti adu a benepisyaryo iti uneg ti maysa asang kabalayan ken pamilya. Inaklon ti OMAG nga adda dagiti abot iti sistema ngem saan namutlang nga inlibak ti ugali dagiti kakailyan na saan nga mangibagbaga iti pudno nga impormasyon wenno dagiti nagulbod iti nagrehistro da tapno laeng makaala iti subsidiya. Numantas ta ket impakaammo ti OMAG Sagada iti nasapa panagparehistro dagiti nasao nga individual ket adda ti nagnaganda iti national database. No adda iti national master list ti nagnagan ket saan basta-basta ang mabalin nga ikaten ti lokal nga opisina nga awan ti formal a proseso ti verifikasyon. Imbaga ti opisina aday tuy aparikot ket saan laeng nga mapaspasamak iti Sagada no di iti no di may sa problema iti entero a pagilian. Ket anya ba ti purpose na daytoy maisayangkat nga validation ken geotagging. Daytoy apo ket para iti data accuracy. Panang isigurado nga agpayso ken aktibo dagiti Manalon. Tapno ditoy maliklikan dagiti makunkuna nga ghost beneficiaries. May sapay ti panagrukod iti eksakto akadakkel ken lokasyon na dagiti taltalon. Ito'y panag-geotag. Muna panag-ala iti eksakto nga GPS coordinates kana boundary ti maysa daytoy talon.
May sapay, daytoy usto nga rod apan nakaiteb ti subsidiya ken intervention wenno targeted assistance. Iti kasta no usto ti measurement dagitoy dadaga ken validated ti profile ti manalon maliklikan ti kurang wenno sobra at tulong. May sapay nga purpose daytoy nga rod maisayangkat nga validation ken geotagging ket tinaparpartak apo a panag-address karkaro iti panawen ti kalamidad wenno daytoy disaster response nang runa apo nga itakot sumangot tayo iti pangta daytoy El Nino. Ken maudi maliklikan daytoy a double registration wenno awan ti duplikasyon. Tano maminsan ti maysa a manalon ket agpaparehistro iti na duma-duma nga asosasyon wenno barangay ti usar na apo ket ti paparehas nga lote wenno daytoy daga. Isu nga iti ababaa pa ng ipalawag daytoy geotagging ken validation ket maisayangkat tapno malinisan maipasigurado ka na digitalized ti listaan ti RSBSA. Dagita apo ti pakabuklan dagiti imbingay tayo nga damdamag para iti midday news itang July 15, 2026. Siya lang ni Simbay para iti damdamag Radyo Sagada na imbag manen nga oras na imbag ngaldaw kana pangaldaw.